Kebun binatang. Halaman belakang kantor bupati. Suasananyo sajuak sanak. Banyak pohon nan rindang. Cocok bana untuak mambaok anak-anak bamain kamari. Tampeknyo tanang, jauh dari keramaian, dan asri. Pailah kamari sanak. Ajak anak-anak gai untuak main kamari. Alamatnyo di kantua Bupati Padang Pariaman. Pas bana di balakang kantua tu bana sanak. Selamat bermain dan belajar.